къомана а, массарна а хаийта, ас шуна совгӀат деана. Вовза лерина хьаяьлла и байракх. Ас шуна байракх еана Ахьмад-Хьаьжин сурт тӀехь долуш. Иштта суна дӀатоьхна ма ца го шу иза. ДӀатоха езачу хенахь бакъ а. ДӀатоха еза хан-м уже тӀехъяьлла, массеран чохь хила езаш дӀатоьхна байракх. Толстопуз Джамбетов, которого даже его собственный отец не считает мужчиной, учит чеченский народ, что ему делать. Хусейн, если ты был бы мужчиной, твой родной отец не отказался бы от тебя. Его же никто не заставлял отказаться от тебя. В отличие от семьи Закаева, его никто не терроризировал и не заставлял отказаться от тебя. Он сам отказался от тебя, потому что знает, что ты гнилой фрукт. Давайте послушаем, что говорит про Джамбетова его родной отец, который живёт в Бельгии. Ассаламу Ӏалайкум. Со кху видеош чун кхийсина хьуна, иш чун кхийсина ю хьуна дуккха а, со цергинца хьажа дог ло, иш аш суна уже гина ю хьуна, маьӀ-маьӀнина хӀинца а ду хьуна, кхакхуьйсуш ю хьуна дуккха а суна, со как будто са дац, цхьа гӀо долуш санна, кхин долуш санна, важа долуш санна, суна иш хӀунда кхуьйсу ца хаьа, сан дог оьшуш хир бу кхуьш, сан дог ду хьуна айдеш хир бу кхуьш, Аллаху аӀлам, хууш верг Аллах ву. Но цхьа доӀа ду-кх сан, цхьа доӀа ду-кх сан оцунна. ЦӀа делахь дуй хьуна, оцу кӀентан цӀий ас тӀекхеттачун, цуьнан са деккхачун хьанал дина ду, и цхьаъ ду хьуна, шолгӀа, Аллахе ас доӀа дийр ду хьуна, хьалха цуьнан Ӏожалла, со шолгӀа сан Ӏожалла, я Аллах, дӀаэцахь. Цуьнан карахула цхьанна хӀума хилли, хӀума хиллехь аьлла, и доӀа ду хьуна ас Аллахе деш дерг, ден дерг, ша дерг. Цундела суна кху хьажа ца хаьа, суна уьш гина хьуна хӀорш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.